Gentis, es live li é un live ki é ka mutu longu, é un mensajen pa Gil Semedo, nos líder di Kabu Verdi. Nhos faze es live li txiga na Gil Semedo purki N sa ta ben fala un koiza muitu inpurtanti. Direitus. Ah, no, Gil ki ta papia. Xa-m poi pa nhos odja. Tudu mundu konpartilha purki Francisco uza múzika di Gil na se kanpanha. Agora, ora ki Gil ka papia, tanbe N ta papia, ok? Purki li nu ka sta na géra, nu sta na misunderstanding. Then we need to express clear what's gone on. Nu ten ki ta spresa klaru kuzê ki sa ta pasa, ok? Nu obi. Olá nha povu, oxi N kre manda nhos un mesajen pa tudu nos partidus pulítikus na Kabu Verdi. Nhos, nhos deve ser nos prinsipal parseru na difende y djuda-nu proteje direitus autorais di tudu nos konpozitoris y autoris. Pur isu é inportanti nhos primeru mostra izénplu na paga direitus autorais pa tudu múzikas ki nhos ta uza pa konkista korason di multidons. Nos múzika, nos kultura é nos rikéza. Pur isu nu ruspeta propriedadi intelektual di tudu kriadoris. É asin ki nu ta ten más forsa pa nu kontinua ta alegra korason di nos povu y leba nos múzika mutu alén di frontera pa nu da kel pulu mesmu ok nos partidus políticos nhos mostra exemplo nu paga direitos autorais. Gentis, N pode papia? N pode papia? Gil sa ta pidi pa paga direitus di audit i para gentis. Para li, N ben na kel parti li di riba. Pa pidi autorizason i pa rispeta pa paga direitus auditorias di auditoris ki faze ses múzika i tanben intelektuais ses ses intelektualidadi ses valoris Gil Semedo N ka tra-u razon Si prubléma é kel-la, bu ta txoma Francisco, bu ta papia diretamenti ku prizidenti di Kanbra. Purki es sta na un mumentu di kanpanha. Ma bo ka menta nomi di Francisco, es sa ta fla pa partidus pulítiku. Agora, djentis, Gil, nu para li nu pensa. I nton tudu diskoteka, tudu festival, tudu rádiu, tudu festa, tudu lugar ki ta tokadu múzika, nton ten ki pagadu nhos direitus ki nhos ten purki múzika é di nhos. É bo ki faze múzika, nos líder. Sim, muito bom. Ma agora ki algen faze múzika, Francisco ka ba kanta, ka ba da show ku bu múzika. Francisco ka ba transforma bu múzika. Ou políticos na kampanha, es ta faze ses múzika pa kanpanha. Ma bo bu múzika bu ta panha-l na tudu plataforma ki ten. Nton nos na Facebook, nos na Facebook, nu ten ki paga tanbe kel direitus ki nhos ten pamodi múzika é di bo. Na YouTube nu ten ki paga tanbe pa nu obi nhos. I na tudu karu ki ta toka, pô na stranjeru nu ta toka nhos múzika. Ami N ta atxa, Gil, N sa ta mostra-u un pontu inpurtanti. Ami N gosta di bo. Ma lanpida ten ki podu na menti di algen. Ka nu sega nau. Ami N ta atxa ki é un mais-valia bu múzika tokadu na tudu lugar. Pamodi bu sta promovedu tanbê. Bu sta ta odja? Abo tudu é un troka di interesi. E múzika na YouTube sai é tudu mundu. Não, para, gentis, nu ka nem briga ku Gil não. Pa tudu artista di ben intendi. Odja li, ami N ta faze kanpanha sen resebe un sentavu. Bu sabe kantu sentenas ô milharis di algen ki ta odja nha live? Ki tudu mundu ta manda boka, tudu algen ta fla, Alex, bu sta ta pagadu, bu sta kel-li, kel-la. Ami N ta faze live pa kanpanha sen un sentavu, voluntáriu, úniku kabuverdianu. Bu sabe pamodi? Pamodi N sa preokupa ku nha téra pa sai di mizéria. Ami N ka sa preokupa ku artista, ami N ka sa preokupa ku show, ami N ka sa preokupa ku direitus di autoria, N ka sa ta preokupa ku kel-li, preokupa ku kel. Ami kel-li é ka nha preokupason, nen é ka nha nómi. Ami N sa ta preokupa ku povu di Kabu Verdi pa sai di mizéria. Agora, nton, a partir di oji, ten ki ben fazedu un lei ki pa ben mostra-nu si é krimi uza bu múzika na kanpanha, na diskoteka, na festa, na, na festival, na karu, na rua, na, na, na algen dentu se karu, na kaza. Purkê? Ami N ka odja nada di mal, Gil. Mi N ka odja nada di mal uzadu bu múzika sima ta uzadu bu múzika na tudu lugar. Abo tudu, abo é un artista. Abo nton bu ten ki pagaba Michael Jackson tanben kel direitu di auditoria pamodi Michael Jackson bu badja se múzika pa tudu kantu di mundu. Bu kopia Michael Jackson. Michael Jackson nunka kobrau, nunka akuzau atraves di Michael Jackson ku ser artista, ka sin? Pamodi mi N ta lenbra di bo rapasinhu kantu ba badja na Kabu Verdi. Abo bu imita Michael Jackson sen autorizason di Michael Jackson, bu uza musika di Michael Jackson pa ganha dinheru, bu uza musika di Michael Jackson pa kria bu nomi, abo bu uza stilu di Michael Jackson, bu abo fazi tudu a kusta di Michael Jackson pa gosi li abo é un Gil ki nos tudu gosta. Abo nu ta odjaba bo komu Michael Jackson. Ma i Gil, N ka sta li na géra ku bo no, é so poi lanpi di falta di entendimentu. Konstituison kabuverdiana ta difende kela? Direitu di auditorias é, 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 ten otu sentidu, axu eu. Ami N ka studa Konstituison Kabuverdiana, N ka studa lei, ma axu ke ten otu sentidu. Si N ba panha bu múzika, N ba faze plájiu ku bu múzika pa N ben mostra pamodi nha N faze un grandi múzika, N ganha bilhons, ki N ba tra kuza di bu múzika pa N ganha dinheru kel, ah, kel asin. Francisco ka sa ganha dinheru ku bo. Francisco ta uza-l na kanpanha sima tudu otu múzika ta uzadu na kanpanha. Sima tudu múzika ta podu karu na rua, múzika nton, nton tudu múzika ki ta kantadu ten ki pagadu auditoria. A, a, Gil, Gil, relaxa. Kuzê ki N ta atxa? Abo en vez di bu papiaba kela, bu ta txomaba Francisco, pamodi bu múzika é na Francisco sa ta uzadu. Bu ta, bu ta txomaba Francisco. É fásil. Próximo ano bu sta na Gamboa. É um coisa tão fácil. É um coisa, é um coisa tão fácil. Agora, bu bem trazer para Facebook o que bu traze para comunicação social, porque fosse vi, fosse vi usá-l é com intenção. É ka notícia não, é usá-l com intenção. Como Francisco está na campanha, então kel-li é um problema pa Francisco que quer poi pa ma Francisco pa, pa cria problema na Francisco. Para, nu pensa, nu raciocina. Ami N ta atxaba komu un bon diplomata, komu un bon ómi di nogósiu, si bu ten bu manager ô u ki for, bu ta trataba el internu pa odjaba ki binifísiu bu ta ten del. Agora, ó António Florindo e Florício Costa Carvalho, nton diskoteka ten ki paga-l? Responde-m, Diskoteka, Gil, xa mostra-u un koiza li pa bu odja. Abo diskoteka ta toka bu múzika, algen ta paga pa entra la. Ta badja bu múzika, mi N ba bu, ami N ba munti diskoteka ki N badja bu múzika, ti pikena ranja na bu múzika. Nton nu ten, es ten ki paga-u pamodi bu pon deta ku minina na bu múzika, bu pon namora na bu múzika, bu pon ba badja na bu múzika, bu pon bu pon na sabi na bu múzika, bu abo nton tudu diskoteka ten ten nhos obi, nton tudu diskoteka ten ki paga-u bu múzika pa toka la. Ami N ka sabe si si ami N sta sertu ô N sta eradu. Ami N sa ta analiza en todo sentidu, en todo anglu. Bu múzika foi uzadu sima na Zé Maria Neves uza, sima na kes tudu otus uza. Abo bu múzika di bu líder uzadu duranti tudu ténpu. Agora, bu pode go ben go ku novu kiston. Bu pode ben ku novu kiston. Nhos obi li, bu ten ki ben ku novu kiston. Kual é soluson pa es prubléma? Ó Difa, diskoteka ta pa abo ku ta poi múzika di Gil na badju ki algen ta sta bu ta paga pa Gil? Ó Difa, Difa Neves, a el é abo abo é DJ, abo é DJ. Ora ki bu ta uza múzika di Gil bu ta paga Gil? Responde-m. Djentis E paga Gil pamodi ranja pikena na se múzika. Si es ten ki paga. Gil, Gil, ele, anos é bu fã. Ka bu ben panha, sima es ta fla, panha porkaria poi na ventria pamodi ta spadja pa tudu kau. I kela ka ta fika ben. N ta korta múzika pamodi N ten ki paga. Não, oh, oh, difa, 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 dexa di kuza. Francisco ta uza só Ami pa kel ki N oia na kanpanha ta uzadu so un padasinhu. Múzika ki ki Francisco uza di nos líder é ka uza múzika nteru. Pamodi algen ka ten ténpu ba obi un múzika nteru é nos ki é nos líder nau. É kel un padas ki ta podu ki é é un manera te di promoveu tanbê. Pamodi es sa promoveu, es sa ta poi povu infiltra na spiritu di bu múzika. Purki na diskoteka bu múzika ta podu di prinsipiu pa fin, na festa ta podu di prinsipiu pa fin. Agora, kuzê ki ta kontise si lei, si ten lei ki ta prova pamodi bu ten ki pagadu, bu ten ki pagadu sin. Ma si ka ten lei, I, i kel-li é ka muitu bon purki bu ta entra en konflitu ku ku futuru prizidenti di kanbra. Purki abo, abo dentu di kanpanha bu faze kela ku ki intenson? Kel-la é un asuntu ku ta rezolveba, bu ta djobeba advogadu ki ta entra kontatu ku Francisco ki pamodi bu múzika uzadu, un múzika nau, un padás di bu múzika, un padasinhu di bu múzika uzadu. El li, ola, é nos ki ta manda. Zé Maria Neves uza. Ah, Zé Maria Neves nunca é cobra. Zé Maria, a mim se Zé Maria Neves usa sem música. Abo bu música usa, abo bu música. Nos líder, ouve um coisa ali, Gil. Gil, pensa mais grande, que pensa pobre não, Gil. Bu música, mandava mensagem. Abo bus música, bu tem aquele música que ta canta de dor. E obrigado, a mim ta usar sempre hora que ta põe foto de minha joia. Senpri N ta uza bu, se pamodi? Abo bu ka ten sentidu di valor di bu múzika. Abo, abo bu ka ten, bu ka ta analiza modi ki bu múzika é tão puténsia. Pa mi, ami é un fã di bo númeru un. Obi li, bu múzika é pa serba un, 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 mon ta fla-u, é pa serba un inu nasional. Bu sa ta ntende? É un múzika ki pode ser kantadu na un karker inventu ki Kabu Verdi bai. Pamodi bo kel múzika e ten un rikeza na el inkondisional. Kela é ku guvernu, é ku instituison, é ku Ministériu di Kultura, é un prusesu. Agora, kuzê ki ta kontese? Nton tudu múzika ki ta tokadu na, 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 na tudu múzika ki ta podu na, na, na kampanha, nton, direitu di auditoria, nton algen ten ki paga-s. Abo tudu múzika ki ta podu, ta podu un minutu di múzika, dos minutu di múzika, alvês sugundu di múzika, ta podu 10 sugundu, 5 sugundu, pamodi parti, pamodi ta, ta fazedu tudu kes tranzison di múzika. Ami N ta atxa, talvês N sta na nha ignoránsia, ka sin? Ma ami N ta atxa ki es kuza li ten ki fika sklaresidu. Agora, gosi la é ka era ora di bu trazeba es prubléma li. Purkê? Ten un monti prubléma ki nunka bu papia. Ten un monti prubléma di kultura kantu Abraon Vicente, kantu, kel-li ka di korpu lixu, N sa fala-u di Abraon Vicente kantu éra kantu é ministru di kultura. Un monti porkaria na ministériu a nível di múzika na nunka foi rezolvidu prublémas di múzikus i di prublémas di artistas na Kabu Verdi duranti Covid 19. Ki prometedu dinheru, tudu artista ka pagadu e houve um um desvio completo di dinheru dentro di es ministério di kultura, porque ten algen ti inda sa spera dinheru. Nunka un oi artista ta djunta pa difende interesi di artistas. Nton oi artistas ta difende so ses propriu kabesa, ta difende so ses propriu interesi. Kel é ka bon, é un mal. Artista dja kustuma faze grevi na Kabu Verdi, bai dos grandi artista. Panuleru faze grevi na Kabu Verdi, bai más di 2000 algen. Panuleru. Tanben katxor, di lutas kontra pa ka mata katxor, monti di algen ta bai pamodi pa ka mata katxor. Artista ta ba, Zé Rui ta lenbra kel kel prugrama ki es ten di abrasu, abrasu, abrasu kultural, es faze un manifestason na praia, na undi ki nen 50 algen ka txiga. Nton kuzê ki nu ten ki para? Si nhos kre luta pa direitus i di i auditoria di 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 múzika di ki nhos ta faze, nhos ten ki luta en konjuntu. Nhos ten ki trabadja en konjuntu. Ka ten artista pikinoti, ka ten artista grandi. Pamodi lei é pa grandi i pa lei é pa, é pa pikinoti. Tudu algen ki grava ten ki sta na un só vós. Tudu algen ten ki difende o mesmu interesi. Pamodi tudu é no mesmu ária, do mesmu natureza i do mesmu sirvisu, ki é múzikus, é di múzika. Se é di artizon, Nu ta djunta tudu artizon, nu ta papia na un só vós pa artizanatu di Kabu Verdi. Mas komu ami é ka múziku, nton N ka ta ba luta pa múzika, a non ser si ovi un un movimentu ben grandi pa pa N ba da nha kontributu. Ma ami nha kontributu é moda pasivu ô indiretu, purki artistas múzikus kabuverdianu nunka ka ta djunta pa nhos luta pa nhos direitu. Agora, pamodi sta en plenu kanpanha, kela ka fika muitu bon i e ta traze un situason konplikadu, ki é un situason, bu sabe, pulítikus di Kabu Verdi, ás vezis, ten txeu artistas ki fika ka subi palku. pamodi di di mandatu pur kauza e afeta kandidatu o e afeta prizidenti o e afeta partidu. Ten muitu kuidadu purki nu sabi ki pulitikus di Kabu Verdi e pusivel a tudu. Ten muitu kuidadu purki ami N ta atxa ami N ta atxa ki bu divia papiaba diretamenti sen bu ben traze es ku es kiston li purki e ta e ta jeri konflitus i prublemas. Un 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 kandidatu ora ki sta na na ka ta kandidata pa un kanpanha o sta na un kanpanha e na ora di kanpanha É ka bon óra di bu trazeba kel asuntu li. Kel é antis di kanpanha ô dispôs di ileison. Purki bu ben mexe ku menti di algen. Abo bu ben mexe ku menti di algen. Kuzê ku devia fazeba é trata es asuntu li mutu antis. I tanbê ô dispôs di kanpanha bu marka un enkontru ku Francisco, fla Francisco, N ta atxa ki 2025 pa mi se bo Francisco sta ganha Gil. Gil obi li. Bu ta bai ta fla Francisco, ah Francisco odja li. I 2025, bu to, 2024 na kanpanha bu toka nha múzika pa tudu ribera. Nton, Melhor coisa ku ta faze na 2025 N ta ba pa Gamboa Bu ta da bu kaxê Bu ta kuza bu ta bai tranquilo Po tudo mundo gosta di bo tudo ma Abo é impossível bu negadu Agora dispos Obi li go dispos Dispos Gogo ta ben ta ben lutadu go pa próximas ileisons ki ta ben fazedu otu kanpanhas ki é kazu di legislativa ki nhos tudu ma kel-li tudu múziku djuntu ku advogadu ku tudu koza pa presiona pa nhos ka ser uzadu é ka gosi li é ka na kureria é 2 semana ki sta Gil N ta spera ku bu ta ntende es live e Alex ka nhos fala mal di Gil favor não Gil N ta ntende N ta spera ki bu ta ntende es live N ka papia mal di bo. Djo obi li Gil, ami N gosta di bo. Ma gosi li é ka era ora pa bu ben ku kel kuza la. Kuzê ki N ta fla? Nton, entra en kontaktu ku Francisco. Prósimu anu bu ta sta na Gamboa. Prósimu anu Gil na Gamboa. Tudu algen li da dedu pa altura. Francisco ta ganha, Gil, nu ta rezolve es prubléma li. Sinplis, ka meste kuza txeu. Gentis, tudu algen ki sta li, ano nu sta li pa konprenson, pamodi kanpanha di Francisco, Gil, N toma es autoridadi, purki ami N ta pensa, ami é un artizon, ami é un artista. Bu sa ntende? N ten sensibilidadi. Nton, N sa ta toma direitu di un kabuverdianu ki kre u ben i un ben aja pa nos tudu i todos, un praia para todos. Nton, kuzê ki nu ta faze? Ami, na nomi di kanbra, na nomi di praia, N ta pidi tudu algen ki sta li na es live, si Francisco sa ta ganha kanbra, serteza absolutu ki N tene, 2025 nhos ta dizeja pa Gil sta la na Gamboa pa ba festeja por kauza se múzika foi txeu tokadu la na nes kanpanha? Djentis, nhos ta nhos ta nhos ta da dedu pa altura pa Gil? Gil é nos líder. Tudu algen nu da un dedu pa altura pa Gil. Gil 2025 kabesa di kartaz di Gamboa! Gentis, kenha ki sta li nhos da dedu pa altura? N sta spera nhos. Nu ta rezolve es prubléma li sinplis. É ku kabésa. Gil, ami N sta li pa ben di tudu i todos. Gil é kabésa di kartaz Gamboa 2025. Prubléma sta rezolvedu, prontu. Francisco, tudu algen ki sta na es live li pa skrebe nu kre Gil na kabesa di Gamboa 2025 porque Francisco presidente di Câmara porque eu usa música de Gil simplesmente Gil porque Gil obi di Gil abo bu ten um valor incondicional é que era pa kel meio li ki, ki nu ta ben trazeba bo Gamboa era di um outro maneira ki bu ta txomaba Francisco ou equipa di Câmara bu ta marcar um reunião ku bu advogado ou ku manager bu ta fala assim ok nu ta faze negociação Prósimu anu, 2025, bu ta ganha i N ta ba kanta na Gamboa. É un koza bunitu. É un koza bunitu. É un koza tão bunitu ka promete. Não, ó Pedro, Pedro da Moia, keli não. Ele dja obi, keli é entendimentu, porque nu ka sa ben faze live pa nu mata Gil, nu ka sa ben faze live pa nu mata Francisco. Francisco é para todos. Nton, Múzika di Gil ta tokadu na tudu kantu di mundu. Gil, abo bu múzika sta na tudu kantu di mundu. Tudu algen ta kanta bu múzika, tudu algen gosta di bo. Nton, abo bu ten fama, bu múzika sta da grandi kontributu pamodi Francisco é líder. Obi li, Gil, xa-m fla un kuza li, abo é múziku. Francisco é novu Cabral ki ia nase dentu di Kabu Verdi. Omi mo Francisco ka sa ta nase pulítiku mo Francisco dentu di Kabu Verdi. Músico, nu ta ten várius músico, ma pulítiku ma Francisco é un só. Bu debe louva-l, bu debe glorifika un prizidenti di kanbra ki luta kontra guvernu, ki luta kontra korupson, ki da koitadu, ki faze tudu kuza pa Praia sta na kaminhu sertu pa es novu mandatu di Francisco pa ser un Praia spluzon i ki abo bu ta ba sta la na noiti branka ou Tanbê na Gamboa. É kel-li ki é soluson. Bo, abo é líder di múzika. Pa bo múzika, nu ten un monti artista. Bu ten pulítiku móda Francisco Carvalho dentu Kabu Verdi? Kurason di algen ki Francisco ka ta kanta nau, Francisco ta trabadja. Ken ki ta kanta? Múzika ta podu, ta trokadu tudu óra. Abo ta kontinua ta faze múzika, ka sin? Francisco ta trabadja kuartu banhu, Francisco ta trabadja pa água na kaza di algen, pa formason di jóven, pa, pa vigilánsia, ki esa tanbe ten suguransa. Esa ta faze un trabadju únik di un pulítiku di vizon di Amílcar Cabral. Nton, pur isu ki N ta fla-u, bu pode ten txeu fan, ma pa dizenpenhu, pa povu sai di mizéria, Francisco ka ta, ta kubri tudu nos, purki el é un prizidenti du futuru. Nton, pur isu ki N ta fla-u, ka nu ben mistura kuza nau. Bu ten bu puder, bu ten bu valor, nu sta li pa nu apoia-u komu múziku. Komu múziku i tanben bo bu ten grandi múzika. I Francisco Carvalho. é un gaju konprensivu, umildi, amorozu, un gaju ki ta ntende. É sô konvida-u, é sô konvida-u. Difa, abo é korpu di lixu, é pur isu ki bu sa ta pâpia kel asnera ku sa pâpia. Bo é korpu di lixu. Difa é korpu di lixu. Má N ka sa ben entra ku bo. Difa, Difa, Difa. Abo nha vergonha go Difa. Ami N pensaba ki bu tinha kabesa mos. Abo ka tene kabesa no Difa. Abo nha vergonha. Ago ta txoma ladron di futuru. Difa, Difa, Difa é triste pa bo. N ka sabe N entra na bo pamodi abo nem ka txitxarinhu, abo é mané karadju. Eli, abo é mané karadju. Nton, djentis, kuzê ki N kre fla nhos? Gil. E tudus otu artistas ki Francisco sa uza múzika di nhos, nhos nhos reúni, nhos inkontra, nhos manda un mensajen ki prósimu anu si Francisco ta ganha, nhos ta ser konvidadu pa Gamboa. É ka nada di otu mundu. É un koisa fásil. É sô konvida nhos pamodi Gamboa ten ki tene artista. Si abo é grandi artista, tudu algen krê-u, tudu algen ta ama-u, tudu algen gosta di bo. Kel-li é ka nada di otu mundu, Gil. Ka bu ben faze tenpestadi na un kopu di agua. I es live li ki N sa ta faze é pa pô-u lánpida na kabésa. Purki kes algen ki Pode ba papia ku bo. El es faze kili kila. Es, es, si bu kai na lama, ningen ka sa djobeu. Bu sa ta obi? Si bu kai na miséria, ningen ka sa ba djobeu no. Ki ta ba djobeu é bus fã. É nos artistas ka sa pa bo. Pamodi artistas di Cabo Verde, es ta djobe ses spasu pa es es subi. Abo bu sabe mo ki mundu di nhos artista, modi ki é konflitu entri nhos tu ki ta bai ta ben. Tudu artista kre sta li di frenti. Abo e, mos, abo e pilon di artista, abo e un lider. Nton, pur isu ki N ta fla-u, prósimu anu nu kre Gil ku Francisco Carvalho la na Gamboa, kartás, Gil na kartás di Gamboa, komu kabésa di kartás tanbe, purki Gil é nos lider. Oli, olá, Gil, xa-m poi múzika pa bo, é modi, modi, modi ki bu uzadu bu múzika, nu odja. Gentis, nu odja li, Gil, odja li, Gil, Gil, odja. Ok, Gil, odja múzika li, odja bu múzika. Gentis, nhos odja modi ki múzika di Gil foi uzadu li, nhos odja. Gil é bodona, no, Gil é kanpion, Gil é nos lider, é nos lider ma di múzika. Gentis, nhos para li, nhos odja. Nhos para li, gentis. Xa-m djobe kel di Gil. Gil, eli, bu sai la di riba go Gil. Gil, abo é bon. Gil, abo é bon ti txon ratxa. Nondel? Obi li. Gil, Gil, abo é bon. Manda! Gil, Gil, abo é bom, é sério, Gil. Ó, Difa, ba kata kaskadju, bo ba da gatu banhu. Ami nka mes, ami nka ta ganha dinheru ku Facebook. Gil é nos líder. Gil la di riba. Odja mundu la. Gil é bom é sério propi bem. Gil, Gil é bom é bom é sério. Gil. Amanda. Gentis, nhos obi li el di Gil, Gil, ami é bu fan, abo é bon, é sériu. Kuzê ki N ta fla-u? Gil, gentis, tudu algen ki sta li sô pa no, pamodi Francisco é povu. Si povu krê, Francisco ta poi povu di frenti, povu ki ta disidi. Gil, N sa ta faze un koza li, gentis, N sa pidi nhos tudu li sin li. Eli, N ta pidi nhos tudu li sin li. Ki Gil manifesta, kuzê ki nu ta faze? Nu ta faze kel union, konprenson, géra ka bali. Gil pa Gamboa 2025. Kenha ki ta konfirma da-m dedu pa altura pa Gil. Gentis, kenha ki sta ku Gil pa Gamboa 2025 da dedu pa altura. Gil pa 2025, djents. Gil 2025, nu xobra ledu Gil 2025. Tudu mundu, tudu mundu xobra Gil. Djents, tudu mundu. Gil, dja bo odja. Gil 2025. Djents, Gil 2025 sertu na Gamboa. E tanben Noite Branca, ma ten Noite Branca, no nhos ta disidi kal des go ki nhos ta bai go. Djents, kuze ki N kre fla kada un di nhos, kuze ki N kre fla kada un di nhos, objetivu é union. Gil, Francisco é un prizidenti di union, é ka prizidenti di géra, é ka prizidenti di leviandadi na Facebook, na TikTok, moda korpu di lixu. Francisco é ka levianu. Francisco ka ten tenpu pa disparati. Sima bo, abo é un gaju na bu kantu, idukadu, dretu. N ta lenbra kantu Phil G ataka-u, ami N ben, N ben difende-u sen bu autorizason. Bu sa ta lenbra? Mundu djunta, tudu nos nu djunta pa difende-u. Ami, ami tanbe N sta li pa N difende-u. Gamboa 2024, é mo un kontratu, uma mon lava outra mon. Ka meste géra txeu, ok? N ta kridita ki bu ta ntende es live ki pa tudu algen konpartilha, purki Francisco é ka ómi di géra. Francisco é homem di amor Francisco é homem di povo É homem di koitadu Francisco ka ta kunpra konsiensia di algen Francisco é un algen onestu Un algen dretu Agora, algen dretu 100 pur sentu na mundu ka izisti Ka ten ningen ki é perfeitu Nen bo ka é perfeitu Bu tivi prubléma bo ku bu irma Fidju di dos mai Bu sa ta lenbra ki binha pa tilivizon ki ka tinha nisisidadi di irma ku irmon briga. Ami N ten prubléma na eransas tanben ku nhas família. N ka sa ben traze pa Facebook pa N ben briga eransa di ka se kantu kontu ki é montanha di txon. N ka sa ta ben traze-l pa Facebook pa N ben briga ku algen pamodi txon. Nu ta rezolve-l dentu di kaza. Dentu di kaza nu ta rezolve-l. Pur isu ki N ta fla-u, Gil é papá di bóla, anos é bu fan, nu krê-u na 2025 na Gamboa. Kabésa di kartás. Mi N ta luta, N ta da riba di Francisco, N ta da riba di kel organizason, bo bu ten ki sta la. Mi bu ka meste paga-m. Xa-m fla-u sô un kuza, Gil, bu ka meste paga-m nada. Tudu ki N ta faze é disgrasa, é di grasa, é vuluntariadu. Akredita, pamodi 2025 Gil ten ki sta la. Si Gil ka sta la, mi N sa ben briga pa Gil sta la na kel palku la. Pamodi Gil, múzika di Gil sa ta faze susésu nes kanpanha. Nton nu ten ki da Gil kel power, union, forsa, korajen pa kon ki e subi Gamboa 2025. Francisco é ka burro, Francisco é ka palhaço, Francisco é ka estúpido, Francisco é humilde, coitado de alguém. Então, é moda bo. Francisco tem o mesmo característica que bo. Então, kuzê que nu ta faze? Nu ta junta. Ka meste problema. Porque ka meste faze campanha, não. Música ta di rola, ta di rola, ta di rola. Hora que campanha acaba, que Francisco ganha, próximo ano, bu ta sta la. Gamboa 2025, Gil, cabeça de lista. Mi próprio que ta, mi próprio que ta da riba des li. Bu pode sta sienti. Si u kre bu txoma na tilifoni, bu na épukas ki ta fazedu kontratu, amodi bo, bo nho, nho, nhos di múzika nhos sabe kuandu ki ta konvidadu algen. Bu dexa-m sabe si es ka txoma-u, mi N ta ben faze kanpanha pa bo. Pamodi bu ten ki subi palku, purki abo é nos líder, Francisco é nos líder diferenti. Abo é líder na nos múzika, ma Francisco é líder di koitadu. El ta poi kumida na, na meza di koitadu. El ta poi mudjer idoza ta xinta na kuartu banhu na se kaza pa faze nisisidadi. El ta panha família ki ka ten agua na kaza, el ta pô-l agua na tornera dentu di kaza. Francisco ta panha taksista i asi ta reduzi-s taxa i kaba tene projetu di kada un des ten un karu. Pamodi kondutoris ten ki ser enprezáriu tanbe. Nton tanbe rabidanti dixi-l di 15 kontu pa 4 kontu. Bu sa ta odja diferensa di 11 kontu. Nton tudu kes trabadju ki Francisco sa ta faze é pa ben di koitadu. Abo bu ta faze múzika, algen ta badja, ta da ku kadera, ta da ku tornu, nu ta gosta, nos é bu fan, nu ta paga, nu ta ba odja-u, ma nu ta ben bariga vaziu pamodi bu múzika ka sa ta traze-nu kumida na nos fidju na kaza. Ma nu gosta pamodi nu gosta di sabi, múzika é inpurtanti. Mas Francisco Carvalho Sa txeu koitadu ki ka tinha pon, ki ka tinha un gran di aros na kaza. Gosi li ten un ganha pon. Nton pur isu ki nu debe rispeta-l. Ka nu en entra na géra, ka nu en entra en konflitu, ka bu obi ku ninhun surdu spiritual. Pamodi algen ta pintxa-u pa disgrasi. Ami N sta li ta unifika amor. Ten ténpu di tudu. Ten ténpu di siparar, ten ténpu di unir. Gósi é ténpu di uni. É ka ténpu di separa. Ka bu ben entra en konflitu. Kel live la dja sta fetu pamodi sta algen na Facebook mo for CV e publika-l pamodi es ta publika so notísia, es ta da so notísia. Sta un monti ta pintxa-u pa rotxa. Dja bu obi Gil? Sta un monti podcast. Ah, sta un monti podcast. Sta un monti kuzas ki sta ta kontise. Es ta da-u rostu, kaba es ta larga-u la. Si kontise un kuza ku bo, es ta larga-u la. Nun di es ka sa difende, ningen ka se manda boka. Ki ta difende povu, é so vos di povu. Ka ten nunhun. N difende-u. Kantu fidji sa ta daba ku bo, sa ta fazeba tudu kel koza ki sta mal, é prisizu xamar Elisa e prizidenti da sosiedadi sivil. No, kela ta rizolve. Mário Simeone, tudu ta rizolve. Kela é ka nun prubléma. Mi sa ta fala-l un kuza. Kantu fidji Sa ta atakaba bo? Kenha ki ben faze live pa bo? Abo nen ka odjau, nen ka papia ku bo, nen kuza, pamodi nu ten amor a bo. Anos é bu fan. Nton, pur isu ki N ta fla-u, tudu ta ben rezolve, kel-li é ka prubléma. Nu sta na kanpanha, nu ka sta ta ben disvia atenson pa kel-li, pamodi kel-li ka sta ta ben rezolve prubléma di kanpanha, ka sta ben rezolve prubléma di povu. Kel-li é ka prubléma. Kel-li é un góta di agu na osianu. Kel-li é un góta di agu na osianu. É ka prubléma di ningen. Kel-li é sô bo é ta rezolve pa nu odja-u na Gamboa 2025 ta kanta. Ka meste prubléma. Fika ketu na bu kantu, bu dexa Francisco ganha, dipôs nu ta rezolve nos prubléma, ok? Gil, N ka papia pa mal, N gosta di bo, abo é umildi, abo é dretu, dja N briga pa bo, dja N kobadu, dja N insultadu, dja N blokiadu pamodi bo. Ma mi nunka N kobra-u, nunka N faze nada pa bo pamodi N ta faze ku amor. Nton, pur isu, da piska-piska bu ngosta nes mumentu li, bu rilaxa, purki kel ki sta pa ben é más grandi ki kel pa kunpra direiti di autorias. Abo kabuverdianu meste sabe di kela? Abo kabuverdianu ka sabe ma nos é tudu diskontroladu? Ta bendedu bilheti di avion, algen ka ten avion di vua. Nu dadu ki 50 milhons di euro pa faze ospital, guvernu ka faze. Korpu di lixu promete 10 mil kontu pa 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 piskadoris poi poi odja un koza li 10 mil kontu pa piskador poi konbustivel na boti pa boti ba piska pa barku ba piska e mundu e bua piskador fika sen kel 10 mil kontu bu sabe 10 mil kontu e ta dau 100 mil dola é más di ki kel ki bu pode pagadu pa múzika Imajina, é tanta merkadu di koku, 10 milhon di euro, aproximadamenti. Ala lixu la. Nu tene problema gravi. Ka bu ben entra na keli, pamodi keli ka ta lebau ninhun lugar. I pulitiku ta ben uzau pa bu disgrasi. Keli N sa ta dau un garantia. Es ta ben meteu kuza na kabesa, bu ta kontribui, ka bu ben ranja inimigu. Abo é un algen umildi, dretu, abo é ka di géra, abo é ka malkriadu, abo é ka stúpidu, bo ka buru. Ka bu ben obi ku ningen ki sta ben pintxa-u pa prubléma, pamodi tudu es ta ben uza-u en termus di kanpanha. Ah? Nton, pur isu N ta fla nhos, muitu bo noiti, muitu bo tardi, thank you, thank you, Deus ku nos. Gil. N ta amau, N gosta di bo, N sa ta tadjau pa bu ka entra nes kaminhu li, pamodi Gamboa 2025 o ten noiti brankas tanbe ki ta fazedu na dizenbru, bo Francisco ta ganha 1 di dizenbru, dia 2 Francisco ta kumesa trabadja, ten kel i noiti brankas, N ta kridita ki bu ta sta na noiti brankas ou na Gamboa, purki para alén di abo é pilon di artista, abo é pilon di artista, Gil. Ami N ta odja-u más di kel ku ta oi bu kabésa. Ami é bu fan. Nha mai ta txora pa bo, má dja sta mortu. Ten kuzas ku nunka u ka ta fladu. Anos é bu fan. Nton, pur isu ki Deus ta bensua-u, bo, bu mudjer, bu karera. Kantu bu kantu bu tivi kel asidenti, bu sabe kantu di nos ki txora pa bo? Bu ka ten noson. Bu sabe kantu di nos ki fika tristi? Kantu bu subi na Gamboa, kel Gamboa ki bu subi ki bu parse di ripenti, ku pé kuzadu, ta badja, kuza xintadu ku labanta, bu sabe, N sa trabadja na TSV, bu sabe kantu algen ki dirama lágrima. Não odju pa odjau pamo bu ka tene pé sapadu pamo bu sa ta kuza. Nton é puris ki N ta flau, anos é bu fan. Nu kreu tudu ora, abo é nos lider, abo é un artista umildi. Ka bu dexa ningen disviau pa kaminhu mariadu. Bu ten ki sta la na 2025 ô Noite Brancas, purki é kela ki nu ta rezolve, é ka nada di otu mundu, ok? Un beju pa bu mai ku bu pai ki fazeu pa bu ser kabuverdianu, ok? Thank you Deus ku nos thank you Txau djent nhos konpartilha pa live li kore pa tudu algen pamodi nos di Francisco Carvalho nos nu sta pa ben pa amor pa amizadi pa un praia para todos e nos voto é na Francisco txau txau Deus ku nos txau.